What? Da, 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 da. Tell me. Da, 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 da. Da, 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 da. All right, love you. Ba, ba, ba. Ba, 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 ba. Ba, ba, ba. Ba, ba. What? Call mama. Hey, da, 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 da. Da, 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 da. Where's that? Oh, call mama. Mama, mama, mama. Mama. Well, maybe she don't like you either. Mama, mama, mama. No, no, stop. Mama, mama, mama. Oh, I got her. Call Papa. Papa, papa, papa. What she calls mama. Jody Pop? Pop. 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 Where's Pop? Pop.